Arkadaşlar merhabalar. 95 model Fiat Tofaş Uno radyatörün alt kısmından, şuradan görüldüğü gibi nem var. Alt kısmından su kaçırıyor. Bu aracın yeni radyatörü alındı. Aracın radyatörünü değiştireceğiz. Bunda dikkat edilmesi gereken husus motorun soğuk olması. Öncelikle yapacağımız işlem soğutma suyunu bir hazneye boşaltmak. Antifriz de zehirli bir maddedir. Dikkat ediyoruz. İyi seyirler. Arkadaşlar alttaki radyatör hortumunu görüyorsunuz. Kelepçesini gevşetip hortumu oradan çıkarıp aşağıda görünen kırmızı hazneye motor suyunu boşaltacağız. Mecburen. Tamam. Bir dakika, bu nasıl çıkıyor ki şu? Arkadaşlar biz şunu ayıralım, tekrar döneceğim. Radyatörü yerinden aldık. 3 adet 8 mm fanı tutan cıvata var. Onları söktük. Fanı ayırdık. Şurada da hararet müşürünün kablosu varmış. Onları da mecburen kestik. Eski radyatör bu. Biz de bunu tutan anahtarları deneyelim ya. Bas bakayım ayağına. Hararet müşürünü de söktük. Burada contası var. Şunun kablolarını, ucunu tekrar sıcağımız için düzenleyelim bunu. Gidelim bir. Aynı. Şunlar aynı, bunlar aynı, bunlar aynı. Kapaklar. Şunu kapağı oraya almışlar. Şunu oraya almışlar. Evet. Önemli değil. Şunu söküyorum. Isı müşürünün şurada bir tane tapası var.
paraymış radyatör? Radyatörü 120 liraya aldım. Bir sene oldu. Ucuzmuş. Ha geçen sene aldın ha? Geçen sene aldım valla. Şimdi yala 200 liradan aşağı değil. Doğrudur. Ya elim değmiyor. Daha takacağım diyorum. Bir sene. Tamam işte ya, ne olacak, halloluverdi inşallah. Yeter değil mi? Yeter. Tamamdır. Şimdi gelelim. Fanı şuradayken takıverelim. Böyle yapacağız. Tutarsın yine. Sıktın mı şunu? Bastın mı? Hı. Tut. Dur. Bırak. Uzun mu geldi? Evet uzun geldi. Yerine 20 hız yapabilir mi? Önce deneyek istersen. Şunu tut bakayım. Şunu şöyle tut. Şunu şöyle tut bak. Gerçi orada yer şeyi çok. Şunu çeksene şu kabloyu. Seçenek çok orada. Oturdum. Şu tarafı sabitleyeceğim. Oradaki hangine denk geliyorsa. Hangisine geliyor? Görebiliyor musun? Şurayı sabitleyeyim de. Heh, oturdu değil mi? Orası hangisine denk geliyor? Oturdu. Oturdu Fark etmez, direkt. Tamam oturdu. O şeyi O zaman şey yapacağız dur. o lastiği öbürünü alacağım. Ona girdi zaten. Hayır ona girmedi. Ona girdi abi, ona en girdi. baştakine girdi. Emin misin? Evet. Ha evet, Tamam. evet evet, en baştakine girdi. Büyük radyatör mü almışsın ya yoksa? Evet radyatör büyükmüş. Olsun canım, sıkıntı yok. Daha iyi. Aynen, daha Dur iyi. şimdi yalnız şunu şey yapacağız. Fanın şurasını biraz yontacağız. Evet. Vidası çok rahat girecek Bir sonra. daha bir getir bakayım. Getir. Asıl şunların aşağı yukarısı denk oluyor mu? O önemli. Hangilerin aşağı? Sağdaki çiftlerinki. Ha, bunlar denk. Bunlarda sıkıntı yok. Tutuyor mu? Ha, bunlar tutuyor. Bunlar şu şekil Tutuyor mu? tutuyor. Az aşağı indir. Onun deliği biraz dışarı çıkacak. Denk geliyor mu bu? Denk geliyor burası. Şunu delik deleceğiz o zaman. Yok testereyle şöyle yar verelim. Hiç uğraşmayalım. Tamam mı? Şöyle testereyle yar verelim. Deliğini denk getirip arkadaşlar tekrar döneceğiz. Arkadaşlar radyatörümüz biraz uzun geldi. Şu delik haznesine vidamız ne yazık ki sığmıyor. Biraz daha dışarı geliyor, yani şuralara falan. Testereyle yaracağız bunu. Vidasını takacağız. Yardıktan sonra tekrar çekeceğiz. Arkadaşlar görüldüğü gibi şurasını aldık. Radyatöre denk getirip bir tane pulla sıkıca sabitleyeceğiz. Hemen veriyoruz. Üstüne koy direkt. Bunu nasıl sıkacağız olmaz ki. O zaman radyatörün üstüne onu koyalım. Bu şey dönüyor ya, kabloyu sökmedik ya. Tamam. Ver o vidayı. Şu vidayı. Tutuyor musun radyatörü? Tutuyorum. Al. Bir tane video eksik ama. Tamam, tamam. Lokmayı ver bakayım. Al. Olmadı o. Yerinde değilmiş. Ucun yerinde. Şu kanalı getirsene şuraya. Heh. Ver. Tamam, boşluğunu alalım. Tamam. Şimdi pul gelince Pul gelince şuranın vidasını da sıkacağız. Sonra zaten işlem. güzel oturdu. Tamam. Şimdi işte tamam inşallah. Pulla beraber arkadaşlar vidasını da sıkıyoruz. Ama da kontrol ettik. Şimdi yerine oturtuyoruz. Yerine oturtuyoruz.
Tam yerine aslında yaklaştı. Tamam. Değil mi? Şu plastiği yukarı kaldırıver bak. O değil o değil. Şu şey yapıyor biraz da. Tamam. Nasıl yaptın? Şunu filtrenin boğazını biraz şey yap verdim. Şuraya da şey yapıyor. Burası içeride kaldı bak. Orayı da düzeltiyor. Bunu da yerini değiştireceğiz. Şu klipsin. Bak. Klipsin de yerini değiştireceğiz. Evet. Bir boy büyük almış. Tamam. Üstüne de şunu düzeltiver bak şurayı. Şey yapmış çok da. Hı. Tamam. Montaj tamam. Şimdi suyu koyulacak. Kablo bağlantıları yapılacak. Şunu bir takalım önce biz. Geçti. Niye iptal etmişler ki onu? Ya soketi şey yapmışlar soketi. Çok da kötü yapmışlar aslında yani böyle şey mi olur? Şöyle burayı sıkıyoruz. Tamam. Radyatörün alt hortumunu taktık. Kelepçesini sıktık. Tamamdır. Şimdi bu fan müşürünün kablosu. Biraz bunu iptidai bir bağlantı yapmışlar. Biz bunu biraz klemes bağlantı yapacağız. Arkadaşlar bu radyatör müşürüne gidiyor ve bunun görevi fanı müşür uyardığı zaman fanın açmasını sağlamak. Bunu hemen teyit ediyoruz. Bakın fan çalışmaya başladı. Şimdi bunu bağlayacağız. Tek tek yapalım. Üst kapakta var, klemens var. Yan keski. İç burada. Öncesinde küçük tornavida var. Küçük tornavida. Şu da şöyle antifriz, radyatörün kaçırdığı yer. Hem sağlıklı oldu hem Tabii canım banttan iyi bu ya. Tamam. Hiç olmazsa kısa devre yapmaz, bir şey yapmaz. Değiştirmesi de kolay olur bir daha. evet. Hem iletkenliği güzel olur. Üstteki şeyler denk geldi. Şunlar. Kaydırdık. Şunu Kaydırdık. kaydırdık. He. Aşağısı gibi olan değil mi? Aynen. Bu dışarı aldık. He.
Bir diş büyük radyatör almışsın. İyi oldu. Tabii iyi İyi olmuş. tabii canım, ne olacak? Rahat eder. Yani. Aynen Uzun öyle. yolda çok daha rahat eder araba. Değil mi? Aynen. Şimdi bunu yaptığımız işi bir teyit edelim. Kısa devre yaptıracak. Tamamdır. Onu zaten çalıştırıp deneyeceğiz tekrar. Şu fan müşürünün şu kablosunu yerine oturtalım şuraya. Onu takalım dur. Fanın kablosu daha doğrusu. Şunu şöyle değil mi? Şunu da şöyle. Şey getireyim mi? Var mı klipsi? Cırt mı? Cırt ha şeyden. Varsa getir. Şeyden dükkanda var ya. Al da gel. Al da gel. Üst radyatör üst hortumunu taktık. Kelepçesini yerine oturttuk. Vidasını sıkacağız. Şöyle asyak aslında daha iyi olmaz mı? Evet. Şurada. Değil mi? Şuraya daha rahat olmuş. Evet. Şöyle sıkması da kolay. Yeter yeter. Bu da tamam. Şimdi şu kablo bir yerine cırtlanacak. Tam suyun kolları da alalım. Test amaçlı su koyuyoruz. 2-3 gün test edilecek araç. Daha sonrasında su boşaltılıp su kaçırmadığı takdirde antifrizle doldurulacak. Burada bir şey yok. Değil mi? Yok. Gidiyor su. Şuradan şunu da bir açıp deneyebiliriz aslında. Havasını almak amaçlı bunu buraya koymuşlar. Suyun buradan akması lazım. Aha geldi. Arkadaşlar su koyma işlemimiz de tamam. Minimum seviyesinin üstüne çıkardık. Havasını aldık. Şimdi çalıştıracağız. Araç fan açacak. Termostat açacak. Dinleyeceğiz artık. Arkadaşlar şimdi alt ve üst hortum var ya, radyatör alt ve üst hortumu. Şu alt hortum. Şimdi ısınınca, motor ısınınca hortumların arasında sıcaklık farkı olacak. Biri soğuk, biri sıcak olacak. Termostat açacak. Bu sefer hortumların ikisinin sıcaklıkları aynı seviyeye gelecek ve fan açacak. Şimdi tüpe gelen ısındı. Bak, Tüpe gelen ısındı. regülatöre gelen hortum ısındı. Isındı. Çıkışa bak. Çıkış da ısındı. Fakat Tamam. burası hala soğuk. Demek ki termostat açmadı. Evet. Şurası ısındığı an termostatın açtığını anlayacağız. Ondan sonra da radyatördeki su ısınınca da bu sefer fan açacak, onu da bekleyeceğiz. Evet. Garanti almak için. Fan açana kadar rolantide bekliyoruz aracı. Bu sırada kablo bağlantılarını yapacağız. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Fan açtığında çekeriz tekrar. Evet. Evet. Şimdi alt hortum ısındı. Üst hortum ısındı. Yani termostat açtı. Radyatör ısındı. Kalorifer hortumları ısındı. Kalorifer hortumları ısındı. Şimdi fanın açmasını bekliyoruz. Su seviyemiz burada. Demin stop edip kapağını açtık. Su bayağı bir boşaldı. Havasını aldık. ...50 derken Şey yani ortada yani. ortada mı durur? %50. Daha biraz daha gelecek o zaman. Fan nereden açıyor? Fan kaçta açıyor biliyor musun?
O ortaya düştü mü açar. Bak da şey Gaz verme, gaz verme. şey açsın ama Ufuk. Devirdeyim yaparsa ısınamaz ki. Fan açmasını bekliyoruz. Arkadaşlar fan açtı gördüğünüz gibi. Fan açıyor, termostat açıyor. Aracımızda sıkıntı yok maşallah. Takip etmeye devam edin.